Je vais vous le dire, mon secret. Mon beau-frère a tué ma sœur. Ça arrive, j'ai... C'est pénible pour les proches, mais ça arrive. Tais-toi. Elle est folle. Je suis pas folle. Mon beau-frère a tué ma sœur. Alors comme ça, ma nièce Esther a tourné folle. Mon oncle a fêté ma sœur par mon beau-frère, par son propre mari. Pourquoi? Aucune idée, mais c'était pas tant. Mieux que du Simonon. Elles sont toutes une mafia derrière. Peut-être la mafia d'ailleurs. Ne dis jamais ça. Jamais. Pas la mafia, hein. Pas ici. Jamais. On se tait. Tu es folle. Tu es folle. Mais oui. Oui, elle est folle. Elle est cinglée. Mon beau-frère a tué ma sœur. Alors que l'on te raconte, là, Esther? Que son beau-frère aurait tué sa sœur. Disparu ou assassiné, c'est pas mon problème, je m'en mêlerai pas. Dans un accident, Jean. À Madrid? De voiture? De camion à camion fou, écrabouillé, l'embranle. Tu t'es foutu dans un drôle de pétrin. Le climat d'insécurité m'obsède, vous comprenez? Alors j'enquête en permanence. Vous savez qu'on a du mal à vous suivre? Bah, j'espère bien. Nous baignons dans l'irrationnel. Mais ta sœur, le meurtrier de ta sœur, est un grand malade. Mais sa maladie, sa peine... Et le sexe. Je suis en proie. Regardez-moi. On est dans une histoire terrible. Et ta sœur? On a un foutre, nous. Ah.